Yén suba ngomong calonarang, pasti ngomongang pangliakan, gitu. Ida dané sareng sami, titiang, ten ya titiang ngentungang uyah ka pasih, ten kénten. Yén gumi iraga di gumi Tabanan niki kasengguh gumi pangliakan, kénten. Makané nak di Tabanan, asal teka liwat, "Eh, liak ki Bagong," pasti orang liak. Kenapa? Karena itu turun-temurun. Karena gumi di Tabanan, gumi pangliakan. Dari mana nih, kok? Nah, yén alih sepat siku gumi, mamuda dados di Bali nika berbagi tiga, Gunung Agung, Batur, Batu Kau. Gunung Agung gumi kesucian, Batu Kau gumi kawisésan. Gunung Agung gumi panengen, Batu Kau gumi pangiwa, gumi pangiwa nika pangliakan gitu. Sampun dilakukan artikan liak nika jelék, liak nika ajian kawisésan gitu. Pang ida dané sareng sami yén pasih orang aruh liak, betul liak, jelék orahan. Dan liak nika becik, ané jelék nika adalah aji uguk. Eh, aji ugig. Aji uguk bukan orahan. Ané uguk nika, ugig nika, nika né jelék, yén pangliakan nika aliran becik kénten nggih.